Yog qhov lawv yug ntses, ntses ntau ntau. Ces ib nyuag roob siab tsawv thiab os, txhob ntshai na. Tsob noog no txawv kawg na. Muaj cag ntawm no tib si na. Nyob twg? Npau ci twg? Ntxim qab kawg. Tuaj los los nag xauv npo li no nag hmo ib hmos ces hnub no los los nag tsis txawj tu thiab no twb yog 11 moos, 11 moos tawm. Peb yuav tuaj saib pas dej tauv, tag tag zog tuaj txog los tseem tsis zoo thiab tseem poob rau hnub los los nag thiab ces tiv nag qhawv xwb thiab na. Tiam sis mas tuaj txog ib zaug ces yuav tuaj saib kom pom kiag, kom txog kiag ntawm lub pas dej tauv es nyob Nplog teb es tib neeg sib tuaj tuaj es cav cav na. Txawm los nag npaum li cas los peb yuav tuaj mus kom txog mus caij nkoj kiag na, mus kiag hauv na. Zoo nkauj kawg li thiab. Tuaj txog pas dej tauv lawm. Puag tim no, yuav caij nkoj los puag tim no. Hnub no los los nag ces tsis tshua muaj neeg coob, ib lub nkoj nyob puag tim no xwb na. Ib lub nkoj pom me me puag tim no, peb tseem mus lawm puag tim no. Peb tseem mus lawm puag tim cov pov txwv puag tim no, cov island nyob puag tim no. Qhov no nkag hauv. Nkag no rau hauv. Nkag ntawd rau hauv. Kwv kaus thiab nrau kaus mom no xwb na, peb nkag, peb nqis ntaiv no los hauv na. Loj ho, loj tod es npog tod tab sis no mas tsis caj, lub nag tag thiab, zoo zaum zoo nyob li tag. Tam no ces peb yuav mus nqis rau hauv pas dej tauv lawm. Xa duab hauv Facebook los rau nej saib os. Yuav pais them nyiaj tom tod caij nkoj na. Pais koj twb tsis muab tsho kwv tuaj ho. Them nyiaj tom no. Cov caij no lawm puag tim cov pov roob tim no na. Los nag tias ntxim lom zem kawg nkaus na. Tu siab qhov ib txhia tsis tau tuaj nrog peb caij na. Lub no yog lub peb mus zaum ces peb mus puag saum no. Los nag mas ua rau zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Tsis kub thiab tab tom zoo zoo na. Tseem sib dim dej mas sib cam tsis haum li. Sib cam ces yuav mus ib co tsis kam mus. Tseem nyob qhov no tos no, tos peb yuav nkag nkoj thiab peb tseem ua rau peb yuav zaub mov pem no tas ces peb mam nce no rau saum nkoj no lauj. Nce no rau saum, peb tab tom nce nkoj mus hauv na. Nce nkoj pais hauv no ces yuav mus tsham pas dej tauv. Nce nkoj no lawm saud. Yog peb cov laij npej, qhov no yog peb cov zaub mov. Hnub no peb tuaj noj mov hauv nkoj na. Noj mov hauv nkoj haib tiag na. Ua, xyov tus ntses thiab yom. Tus ntses os. Saib tus ntawd qab tiag na, xu thiab. Peb tseem zoo nqaij qaib txias tus no tus ntxawm kov ntim rau peb na. Ho laj nyuj, Laj, ua los laj qaib uas hov ntses na. Tus no yog kuv pom tus no tus thauj peb tuaj ua si na. Nej yog mov nplaum a? Yog koj Vajtswv koj tsim mus nplauj ntawm pas tej tauv no, es tab sis peb sawv daws tsis npaj txoj yeej rau peb no, kom peb sawv daws tsis tau noj. Peb noj tej lub niag mov no, peb noj peb ua koj tsaug hauv tus Yexus koj lub npe ua ke ntau. Amees. Lub mov no ces nyob hauv lub nkoj na. Ntxim qab kawg na, muaj laj muaj ntses muaj xwb tib si na. Peb noj tag peb yuav mus tias pas dej tauv peb coj koj mus na. Ces peb qaib txias noj tsis tas os. Es xub nyob deb zog, muab xub txav pem toj nej cuag. Nej noj mov puas qab thiab? Ua cas kuv noj qab ntsis luaj. Noj mov tas muaj 30 40 las tes. Rau plab rau lawm, peb lam ua rau ib qho los koj kev cai. Cov no mas noj mov qab li qab thiab tsis nyob qab enjoy lub nkoj li na. Qab li qab ntsim los ntsim, lawv txawj ua kawg na. Niam Tsheej thiab niam Sawm nkawd tsis tau los nrog peb noj qab qab no. Mob los noj tib si li no dhau qab dhau. Noj tag mam li pab noj tshuaj yom. Qab qab noj tag mus noj tshuaj. Noj tag ua zog, noj tag ua zog mus noj tshuaj los. Ntses thiab laj npua laj nyuj qab kawg. Xub los yeej qab tshaj plaws. Lub nkoj tab tom pais lawm. Peb mus lawm puag nram na. Peb mus ces qhov roob ntawm no. Ces noj mov nkoj ces noj ces koj tis pais no ces lawv lov yeem na. Peb tab tom mus nkag tom no na, ib lub tsev puag tim no thiab na. Lub tsev puag tim no thiab, yog tias tshav ntuj mas ntshe peb kom nws mus nres peb mus saib ua si tim tsev tim no li na. Tiam sis hnub no yog ib hnub kws los los nag yom, los los nag thiaj li ntxoov huab li no. Los los nag thiab tuaj tua cua tsawv tsawv. Pas dej tauv loj kawg nkaus li na. Ib ntsuas muag tsis pom li os puag nrad, ib ntsuas muag tsis pom nrad li. Qhov no los cov me nyuam pov txwv me nyuam av lees na, no tag nyob kem nram nrab yom. Nyob kem tej no. Ib pliag peb mus dhau sab tod mam li thaij ntxiv saib zoo li cas na. Ua tim ub, ntsia no puag tim ib ntsuas muag tsis pom li, dej loj tiag tiag li cuag li thaj les xwb. Twb los tau deb tsawv no. Ces no mus sov. Ces ho tau mus ua si na peb na hnub no na. Wow, puag saum no. It's so beautiful. Haib tiag, tseem los nag mas haib haib lawm. Ua me peb tuaj noj mov saum no haib tshaj os. Zoo nkauj tiag na. Kag kiag ntawm island no tuaj tom na. Island no, island no, island sab tim no, ces island sab tim no. Wow, haib tiag li. Nram qab cov island na, ces peb los tshwm sab tim no, ces peb mus puag tim no, ib co island tim no ntxiv. Cov island no ntau, pas dej tauv mas loj tiag lawm. Island mas ntau ntau nram no. Sab no sab nraum no na. Dej zoo no tam sim mas dej ceev kawg dej. Cov nraug zeeg muag thiab qhov qaug nkoj ces yog koj ntsia no ces koj yeej ntuav li na. Tus nrad no ntuav xwb os. Cov dej thiab qhov muag ces nyob rau qhov no, qhov no qhov ntawd twb thiab no, twb thiab no ntaiv no. Los hu nkauj los ces na. Txog kiag ntawm lub a lees no, lub a lees no. Sab puag tom dej tseem ntau thiab, qhov no yog qhov ib qho a lees los kawg no. Muaj ib co me nyuam tsev pheeb suab nyob tim no. Saib peb puas laib mus. Los no saib peb puas laib mus. Ib co neeg tim no thiab. Pas dej tauv mas loj tiag lawm, tsis tau pom pas dej tauv. Peb tuaj dhau ob leej island na. Saum no muaj ib co nplog, saum no ua, lawv thiaj pob tawb saum no muag. Saib peb puas laib mus saum. Peb nce mus saib lawv tsev saum no na. Ua sub av li. Los, los, los. Peb los kiag saum no na, los kiag saum lub island saum cov tsev pheeb suab saum no na. Wow, sab nrad tseem cuag li hiav txwv nram no xwb, pas dej tauv loj luaj li lawm. Cov tsev no yog pas dej tauv no na, cov island, lub island nyob ntawm nruab nrab na. Puag tim no los dej hiav txwv. Hab no ces lawv da dej hab. Cov pov txwv no peb tuaj puag sab tim, puag sab tim cov pov txwv tim tuaj na. Ces peb los nres no ces peb los mus ncig xyuas tej vaj tej tsev no. Los nte taw pem no. Lawv muaj qhov cub no nte si na. No no ces los nte taw hnub no los los nag, nag poob tib tauj qhov txhia chaw na. Lub no ces lub neej nplog nyob tej nplog, neeg Hmoob nyob tej nplog na. Pom dhau tod thiab ntshe peb los plaub lub pas dej. Ua, qhov cub Hmoob no, qhov cub Hmoob lub qhov txos, lub ko Hmoob, tseeb koj Hmoob. No ces lub neej Hmoob nyob nplog teb, ua noj haus noj qaib mas qau zom zaws ntawd. Nej tuaj los cov tub cov ntxhais, nej tuaj qhov twg tuaj cas los nyob no ntev tsis pom ib co neeg tuaj saib kuv li, nej ho tuaj txog ko. Yam koj los nyob koj ib leeg qhov no koj me tub me nyuam khiav twb tas lawm. Cov tom niag nom tshiab lawv xav laib Trump ntawd cia li muab kuv xa rov qab los Nplog ces kuv ua ntiav tsis tau chaw nyob kuv lam los nyob ntawm pas dej tauv no. Tsam los nyob Nplog tej niag quav tsev kub kub hlab li no xwb os. Kub nyob no xwb. Txawm yog hais li nej tuaj txog ces kuv tseem yuav rhaub dej tso nej tsis maj kuv ntes ob niag qaib ntawd tua peb noj, noj ib pluag tso nej mam ho rov qab os. Txhob yuav them luaj, txhob yuav muab koj xa los nyob tej tsev zoo no. Tsev tsis tau chaw nyob teb chaws Nplog ces Nplog lam muab kuv xa los nyob ntawm 52 no, ntawm pas dej tauv no kuv los nyob Nplog tej tsev kub kub hlab li no, kub kub hlab ces lam rauv taws nte li no qhov no tiag. Lawv ib los tsis pub koj nyob qhov no thiab yom. Kuv yog Nplog siab zoo Nplog twg ces kuv nyob qhov li no. Tau tau nag li no. Tuav tau ib qho chaw zoo li no ces nej tsis maj no ces muaj lub niag tseeb kaub qhov no kuv rhaub qhov niag dej tua niag qaib ntawd peb noj ua twg lawm. Peb maj maj lawm ces ntes coj tus lau loj loj no mas yog lau no kuv yuav cia ua noob tab sis tuaj pog ib zaug ces kuv ntes tua peb noj ib pluag, nej tsis maj no ces nyob. Tua peb noj ib pluag nej ib muag. Los nag dhau ces peb nyob no pw no ib hmos tso. Muaj ib lub nyuam pos no thiab. Tso zis thiab, koj los nyob qhov no es koj yuav mus tso zis qhov twg? Mus tau tom hoob nab ntawd ne. Thaum twg los muab koj tso qhov no kom koj txhob tawm laib los. Yog tod los pas dej, tod los pas dej, ntshe lawv muab kuv tso qhov no kuv txhob tawm laib os. Qhov no ces pas dej ob cag tag nrho ces koj ntsia los koj tsuas tog tau kev nrad rau pem xwb es mus tsis tau ob sab los. Pas dej loj loj ces koj yeej mus ua luam dej tsis tau li os. Peb tuaj no koj kuj nrog peb mus tsis laib. Lawv tsis cia kuv mus lawv hais tias kom kuv txhob mus qhov twg li no, yuav tsum nyob qhov no xwb, kuv tsis tau thiab ces lawv muab kuv ntes. Rov qab ntes dua thiab. Tiag ces tsis xav mas ntes ob peb tom thiab ces kav liam los nyob no los. Nyob na, peb mus na. Yog nej maj maj tsis nyob no nrog kuv noj mov no ces nej mus. Lwm zaus muaj caij no nej ho rov qab los saib kuv. Ua ntaub ua ntawv los saib nej cov neeg los Meskas teb los no, lawv tsis pub saib ntev na. Ib zaug los ces maj no, koj no peb pais ces koj rov qab ntes rau ob ces kav liam. Tsis muaj chaw zoo zoo pw thiab kuv tsis cheem nej. Ua li, nej tsev kub kub hlob ces tsis pom qab cheem nej, tsis nco qab hais nej nrog kuv pw kuv lam khooj xwb. Qhov tsis xau nag no xwb os ces yog nej pais no ces pais nej. Lwm hnub saib peb mam li mus nug koj tej me tub me nyuam thiab, lawv puas kam xa ntsis nyiaj los pab es Nplog kam no koj ho mus yuav ib nyuag qhov chaw mam li los ua. Tias yus muaj nyiaj no ces yog mus yuav tsev qhov twg los yeej tej zaum nyiaj tau thiab tab sis mas koj muab kuv xa los ces niag maj maj nrawm nrawm ces tsis nqa tsis tau nyiaj tau dab tsi li ces los tes dawb tes npliag xwb os. Ces cia li los nyob lub tsev phooj hlab li no xwb ces nyob kom nyiam ntsuav li no xwb tiag. Ces ua ntawd na peb mus lawm. Nej tuaj xav los mus txog nej ho xa ob peb nyuag dollar los kuv seb kuv Ntshe koj nyob lub niag plawv dej no xwb, koj los peb xa nyiaj los koj lav tsis tau xwb. Qhov ntawm koj mas tsis paub li os ces nej twb yuav nce nkoj rov qab los yog no na. Yog li ntawd ces koj ua siab ntev nyob, peb mus txog Meskas peb mam xa nyiaj rau koj. Li lauj, nej lawm no ces ntshe kuv ib leeg xwb yuav laj nyob lawm. Ntshe tsam koj nyob hauv lub niag plawv dej no xwb koj los lav tsis tau nyiaj xwb os. Tsis paub lauj, tsis tau muaj neeg xa nyiaj los rau li ces yeej tsis paub li. Thaib pem Tsheej Maim, tshawb tag kaus thiab Tais Tsheej nkawd tseem nyob pem Tsheej Maim, tag kis peb tseem mus ntsib nkawd pem os. No mas yog thaum caij hnub kub kub mas tib neeg tuaj da dej no heev na, saib tim no zoo zoo da dej heev na. No dej ntshiab kawg, dej ntshiab ntsuab xiab xwb. Pais nrad los, ob peb muaj sij hawm ntev. Muaj mas neeg nyob hauv, neeg thiab pob tawb hauv. Neeg thiab pob tawb, lawv thiab pob tawb hauv. Tej zaum nyob sab nraum no mas tsis muaj neeg tuaj loov kooj yus li lauj, nyob tim no mas xam qhav tshaj plaws li lawm. Yus ua yus teb yus cog yus qoob loo yus tu yus tsiaj, nyob xam qhav tshaj li. Nyob tej yog no ces kawg nyob no xwb, tuaj nyob sab nraum no. Dej mas ntshiab si os. Puas txias thiab? Tsis tshua txias. Oh my god, zoo da dej luaj. The water is warm. Dej sov luaj. Yog lub pas dej tauv no txawm hais tias caij hnub no los koj yeej da tau no, hais tias cov sov xwb na. Cov sov sov yam cov dej sov xwb na ces da zoo da dej heev li os. Tim plawv pas dej tauv tim lub ais na, lawv muag na, lawv muag cov pob tawb no na. Cov pob tawb no zoo nkauj heev na, yog tias nqa tau los mas xav yuav coj nqa los tiam sis na nqa tsis tau los yom. No yog lawv taj laj na, lawv muag khoom na. Zoo nkauj kawg thiab, cov no nyob tim no mas nyob tau kaj siab xwb tiag. Lawv muag no ces muag rau cov neeg tuaj ua si caij nkoj ua si yuav na. Ub, cov phaj no zoo nkauj heev os. Nqa tsis tau peb khoom ntau dhau, nqa tsis tau, yog nqa tau mas nqa ib co pais tsev, ib co pais tsev. Zoo nkauj heev. Lawv muag txiv kub nyuj thiab. Tim no ob mas auv niab xwb, huab tsaus nti xwb, sab tim no tej zaum tseem los nag hlob hlob puag sab tim no. Roob Phuv Npiab ces pos huab niab li no ntawm pas dej tauv no na. Hnub no yog ib hnub kws yog caij ntuj nag los caij ntuj sov lauj, thaum peb tuaj sov sov tiam sis mas hnub no cia li lam los los nag xauv npo no, los nag xauv npo pos huab niab no ces roob mas huab mas sawv zom zaws saum tej no ho ntuj mas tsaus nti xwb na. Txawm yog zoo li cas los peb tuaj ces peb yeej lom zem txaus li na. Tuaj pom teb chaws yus tsis tau pom dua no ces yeej lom lom zem thiab yeej zoo nkauj thiab yeej zoo siab, zoo siab rau rov qab los txog teb chaws no. Teb chaws no txawm yus ib txwm tsis tau nyob dua ib txwm tsis tau pom dua los yus rov qab los pom hais tias no yog teb chaws Nplog, teb chaws Nplog pas dej tauv yom, thawj zaug los pom pas dej tauv na. Txhia zaum hnov tej neeg hais thiab pom lawv thaij movie xwb tiam sis mas zaum no ces yus los txog kiag na, los txog kiag los kov dej kiag los mus tsuj kiag pas dej tauv no na. Peb rov qab los peb mus thaum 12:40, ces no 2:40 ces tab tom tau 2 xuab moos na peb rov qab, peb rov qab los lawm, ntuj niag tsis tu nag li na. Mus lom zem kawg nkaus na. Txawm los nag xauv npo los peb yeej lom peb zem txaus nkaus li thiab na. Ces rov qab los lub no yog lub nkoj peb caij mus ntag. Ces los mus them nyiaj na, them nyiaj saib poob pes tsawg xeem no. Rov qab los mus saum lus fais, los los nag li. Yim xeem yim xeem twb yog ib lab rau pua ne yog. Ces ib yog rau pua ces twb yog, yuav tsis yog ob lab ob lawm. Nce me no kom tau hw. Los mus tsev, los mus pem zos. Tuaj tiv nag xwb peb.